Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Filastarida dengan NIM 2120341 akan menjelaskan tentang hukum bacaan ikhfa, iqlab, dan ihsar safawi. Perbedaan antara ikhfa hakiki, iqlab, dan ikhfa safawi. Ikhfa hakiki dan ikhfa safawi sama-sama dibaca samar. 2. Mim sukun bacaan ikhfa safawi adalah mim sukun asli, sedangkan dalam iqlab adalah pembalikan atau penggantian dari nun sukun atau tanwin menjadi mim sukun. Yang ketiga, para ulama tajwid sepakat dalam pembacaan iqlab, sedangkan dalam pembacaan ikhfa ulama berbeda pendapat. Yang keempat, iqlab mengganti nun sukun atau tanwin menjadi mim sukun jika bertemu dengan ba. Yang kelima, ikhfa hakiki menyamarkan nun sukun atau tanwin jika bertemu dengan huruf ikhfa. Ikhfa safawi penyamaran mim sukun jika bertemu dengan ba. Contoh ikhfa hakiki: mil tahtiha, nun mati bertemu dengan ta. Ma'al sajaja, tanwin bertemu dengan huruf sa. Al zainakum, nun mati bertemu dengan za. Innal insana, nun mati bertemu dengan sya. Azabun syadid, tanwin bertemu dengan sya. Contoh iqlab terdapat dalam Quran surah Al-Humazah ayat 4. Nun sukun bertemu dengan ba. Layum bazan nafi. Yang kedua, Quran surah Al-Bayyinah ayat 4, nun sukun bertemu dengan ba. Min ba'di. Yang ketiga, Quran surah Al-Alaq ayat 15, tanwin bertemu dengan ba. Lanasfa'an bi. Yang keempat, Quran surah Al-Lail ayat 8, nun sukun bertemu dengan ba. Bahila. Dan yang kelima, Quran surah Asy-Syams ayat 12, nun sukun bertemu dengan ba. Al-Ba'asya. Contoh ikhfa safawi: 1. Mauhum bi, mim mati bertemu dengan ba. Numidduhum bi, dalam Quran surah Al-Luqman ayat 55. Wallazina hum bi ayat, dalam Quran surah Al-Luqman ayat 58. Wallazina hum bi rabbihim, dalam Quran surah Al-Luqman ayat 59. Alam ya'lam bi anna, dalam Quran surah Al-Alaq ayat 14. Perbedaan antara mad lazim yang berada di tengah dengan mad lazim yang berada pada permulaan surah. Perbedaan mad lazim. Mad lazim musaqqal qilmi yaitu apabila mad tabi'i bertemu dengan huruf bertasydid dalam satu kata. Mad lazim muhaffaf qilmi yaitu apabila mad tabi'i bertemu dengan huruf yang berharakat sukun dan tidak bertasydid.
Mad ini dibaca ringan karena tidak adanya tasdid. Contohnya ad-dahri wat-taini. Nun wasal. Yang ketiga adalah nun wasal. Nun wasal adalah nun kecil yang ditulis di bawah lafaz tertentu. Kegunaan nun wasal adalah menyambung antara lafaz satu dengan lafaz yang lainnya. Contoh nun wasal: ahadullah, rozulun, fatara. Yang kedua, pengertian saktah adalah bacaan yang berdasarkan riwayat yang diterima secara turun-temurun dalam bacaan Rasulullah dan tidak boleh membaca selain pada tempat-tempat yang dibaca dalam riwayat yang sahih. Contohnya waqila man raqi dalam Quran surah Al-Qiyamah ayat 27. Cara membaca imalah. Imalah adalah memiringkan bunyi fathah ke arah kasrah. Bunyi imalah sama seperti bunyi huruf E pada kata hei atau kata meja. Dengan begitu, huruf ra pada kata mazraha tidak dibaca dengan ro tetapi dibaca dengan are. Contoh imalah: bunyi ayatnya adalah wa qala rakabu fiha bismillahi. Yang keempat, ta'lil. Ta'lil adalah menyebut atau melafaz huruf dalam keadaan antara fathah dan imalah kubra. Ta'lil ini juga dikenali sebagai imalah sugro dan diantaranya dua lafaz. Yang kelima, cara membaca isyamam adalah dengan cara mencampurkan bacaan dhammah dengan bacaan sukun disertai dengan gerakan mulut yang dimajukan seperti sebuah ucapan huruf u. Contohnya majrabaha. Sa'manna. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.